Bni bi bang mĭt wa, ană tring ƀuôn sang. Mnĭt anei kơ mei kiăng mdah hŏng klei ruă ruê. Kơ tlei ană ƀuôn sang ta dôk čang hmăng yua kơ tlei knap mâo kiăng tlei mtlaih mơ̆ng anih tlei tlan tnap tap yua hŏng Yuăn tŭ juă. Yua anăn mơ̆ng anih čar tač êngao mâo mthưr kơ tlei pơhing, kơ tlei tơbiă đuĕ mơ̆ng anih knap. Pơ kơ tơbiă đuĕ mơ̆ng anih knap hiăm pă, phŭn akha ñu, leh dơ̆ng čar arăng tŭ jum. Anăn mei brei ih dlăng mĭt wa ah, sơkơi ông Năm Lộc anei, tăm brei tăm dih kơ mdah leh mơh anei kơ mdah dơ̆ng, hŏng klei ană ƀuôn sang ta ƀuh, kơ tlei anei. Lại tạo ra một làn sóng tị nạn khác. Tôi nghĩ đó là Người ta cảm thấy là rất là vui và người ta có thể là thôi bây giờ mình chạy luôn sang Thái Lan để mình nộp đơn cho cái chương trình này thì điều đó nên hay không? Tôi không phải là một người để khuyên ai bỏ nước ra đi, bỏ gia đình, bỏ những cái sự nghiệp của mình ra đi. Tôi không dám làm người đó. Tuy nhiên, mình có thể nói rằng một đất nước mà vẫn cai trị bởi một cái đảng cộng sản và một đất nước vẫn độc tài độc đảng và người dân vẫn bị đàn áp thì họ có quyền đi tìm tự do. Nếu cô Tường Minh và tôi đi tìm tự do được thì họ cũng có quyền đi tìm tự do. Đây là cái điều mà chúng ta có thể nói chung, nhất là nạn nhân cộng sản. Ai cũng nói rồi, ở trên thế giới, những cái quốc gia cộng sản thì thường thường người ta bỏ nước ra đi. Nhất câu hỏi của cô về con số 5.000 thì họ không đưa Việt Nam vào danh sách của các quốc gia. Mới chỉ giải quyết cho những người trường hợp là tị nạn, người đó đang đợi chờ để được đi định cư ở Mỹ, ở tại Thái Lan thôi. Thế còn những trường hợp những người mà như người Việt của chúng ta bây giờ có một số là từ bên biên giới Mexico đã vào đây, rồi bây giờ đang gọi là chờ được đi cấp quy chế tị nạn thì chương trình mình có áp dụng được cho những người Việt đó không ạ? Dạ vâng, cảm ơn ông đã đặt câu hỏi này. Thưa ông, một trong những cái điều kiện mà Bộ Ngoại giao đưa ra là người đó phải đang sống ở một quốc gia tạm dung. Yua anăn ih ƀuh kơ tlei mdah hŏng tlei ruă ruê anăn lĕ kiăng tlaih čŭn pơ rĭm knŏng djuai mnuih ta brei ta thâo. Pơ hiăm pă arăng yap kơ tlei mnuih tŭ juă. Ƀiădah hiăm pă arăng yap mnuih ƀing đuĕ kdăp kiăng tlei pih ƀơ̆ng đuč. Yua anăn ñu tlaih čŭn brei kơ tlei anei brei ta thâo. Leh hiăm pă kơ hdriă arăng tŭ jum mnuih kơ tlei knap. Anăn arăng tui sem dlăng hŏng tlei keh găl kơ tlei bhiăn ană mnuih. Hlâo arăng tŭ kiăng tŭ jum mĭt wa. Anăn bni kơ bi bang ih hmư̆ dơ̆ng tlei Năm Lộc hiăp. Anăn tơpul mkăn tui duah tơña. Tức là quốc gia thứ hai đó, và phải được Cao ủy tị nạn Liên Hợp Quốc cấp quy chế tị nạn. Và thứ hai, điều kiện thứ hai đó là người đó phải sống ở ngoài Hoa Kỳ thưa ông. Tại vì nếu mà sống ở trong Hoa Kỳ đó, thì họ phải nộp đơn để xin tị nạn qua chương trình asylum, dạ, political asylum, một chương trình khác biệt. Nó cũng là người tị nạn, nhưng mà cái thể thức nó khác ạ. Cho nên trả lời câu hỏi của ông, nếu những người đó sống ở Hoa Kỳ thì họ có thể nộp đơn để xin political asylum, chứ không được thụ hưởng quyền lợi qua chương trình này thưa ông. Dạ vâng. Và những cái chương trình này thì như luật sư, như nhạc sĩ nói hồi nãy đó thì cái vấn đề là nó chỉ bảo trợ cho mình trong vòng 3 tháng như vậy thôi. Thì tức là sau 3 tháng đó thì tức là thì lúc bây giờ là cái người mà được yểm trợ này, tức là lúc bây giờ là chính phủ Hoa Kỳ sẽ lo tất cả những vấn đề về tài chính cho người đó như thế nào ạ? Dạ vâng, thưa ông, chính phủ Hoa Kỳ mong là những người bảo trợ tư nhân này giúp cho họ trong 3 tháng đầu khi đặt chân đến nước Mỹ. Sau đó, sau 3 tháng thì họ có quyền nộp đơn xin những cái trợ cấp về tài chính. Ngay, còn riêng vấn đề trợ cấp y tế họ có thể được hưởng ngay khi họ đặt chân đến Hoa Kỳ. Thường thành ra sau 3 tháng. Ih ƀuh leh kơ tlei hdriă, kơ tlei mâo tŭ, kơ tlei hdĭp kơ ană ƀuôn sang pô đuĕ kdăp arăng tŭ juă. Nao mŭt čar arăng, leh dơ̆ng hŏng arăng tŭ jum djru knŏng tlâo blan đuč. Rơkiao mă tlâo blan dơ̆ng ih dưi ngă hră dưi hiu rơkâo kơ tlei gum gôp arăng djru kơ ih mơ̆ng tlei prăk, ƀiădah tlei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Tlei arăng tŭ jum mnuih tơbiă mơ̆ng anih Thái Lan anei, gơ̆m tŭ čar mkăn nao kơ anih čar Mi tŭ jum, ñu yua bảo lãnh tư nhân. Anei kăp mơ̆ng kơ tlei rơ̆ leh. Nếu mà họ chưa tìm được công ăn việc làm thì họ vẫn có thể nhận được những cái trợ cấp giúp cho người tị nạn, thưa ông. Nhưng mà theo tôi thì với cái kinh nghiệm của cá nhân tôi, lúc nãy tôi có chia sẻ với cô Tường Minh là tôi có làm việc qua cái chương trình tị nạn bảo lãnh tư nhân ở bên Canada, thưa ông. Thì rất vui là chúng tôi nhận cho đến bây giờ là khoảng được 170 người rồi. Và 95% là họ đều tự lực cánh sinh ngay trong một tháng đầu, ông ạ. Các cái điều hay ở chỗ là những người tị nạn ngay ở Houston chúng ta có rất đông người tị nạn từng sống ở bên Phú Lập Tân, sau đó đã được sang đây định cư. Rồi chính những người đó là những người lại có công ăn việc làm sớm nhất, tại vì họ sống ở bên Phi, họ sống ở bên Thái cực lắm ông ạ. Cho nên khi sang Hoa Kỳ với một cái đất nước tự do, cho làm việc thả cửa, trả tiền lương đầy đủ, quyền lợi đầy đủ, họ làm việc rất là chăm chỉ. Và chính những người qua sau này lại là những người đứng ra. Ih ƀuh leh, kơ tlei ruă ruê, kơ tlei mô tô kơ mnuih mơ̆ng nao hlâo. Mô tô ñu arăng brei kơ ñu knŏng tlâo blan đuč tui hdĭp. Samơ̆ ñu bơni mâo tui kơ Houston. Kơ mâo mnuih ƀing tơpul, ñu yua mnuih tị nạn mơ̆ng anih lăn čar Việt Nam. Mâo dôk kdăp tơ pơ Thái anei, tơ biă anei čar Canada. Lu ti ƀăng kăn hdĭp, ƀuh mnuih tị nạn mâo tlei gĭr, ñu lĕ jing mâo tlei mơak tlei anăn. Tăp năng ñu lĕ djru gum gôp ha tlâo blan leh ñu mâo bruă mă ổn định dơ̆ng hăng tlei hdĭp, pui ƀơ̆ng. Yua anăn, sơkei năm lŏk anei mdah ruê ruê, sĕ anăn kơ ƀuôn sang ta brei ta ƀuh klă kơ tlei arăng tŭ jum. Ƀu djŏ arăng tŭ jum tlâo thŭn ƀudah pă thŭn ôh tŭ wê lăng. Arăng kiă kriê wê lăng čiăng čê ih tuh knŏng tlâo blan đuč. Rơngiao mơ̆ng tlâo blan mơ̆ng anăn ih tui hiu pui ƀơ̆ng ngă hră hiu rơkâo pơdih ƀudah pơ anei. Anăn ayŏng adei, anăn krăp hmư̆ dơ̆ng tlei pơhing anei. Bảo trợ đồng bào mình nhiều nhất. Thành ra riêng cá nhân tôi, tôi cảm thấy rằng tôi không lo về vấn đề mà công ăn việc làm, tại vì họ rất là chăm chỉ. Dạ vâng. Ở đây có cái này thì có một cái này nó hơi ngoài lề một tí thì muốn hỏi thăm anh Nam Lộc. Dạ. Là anh đã có kinh nghiệm về vấn đề mà của Liên Hiệp Quốc mà cấp cái quy chế tị nạn đó. Dạ. Thì ví dụ như trường hợp một đồng bào ta Việt Nam ở tại mà bên Thái Lan thì xin cấp quy chế tị nạn thì có cái cao ủy tị nạn Liên Hợp Quốc ở bên Thái Lan họ lo. Cái trường hợp các người Việt Nam mà họ nhớ họ đi theo đường Mexico, họ vào bên biên giới của Mỹ này, thì đến đây thì tôi không biết là thì ở đây mình ngay tại trong đất Mỹ này thì có những cái phái đoàn Liên Hiệp Quốc nào để mà có thể cho những cái người nhập cư vào như vậy để họ xin được cái quy chế tị nạn được không anh luật sư, anh Nam Lộc? Dạ thưa anh, tôi có trình bày với anh lúc nãy là không cần phải cao ủy tị nạn mà họ có quyền nộp đơn trực tiếp lên asylum office nhé. Tức là, vâng, political asylum office. Mỗi một cái của cơ quan di trú đó thưa anh, anh có thể vào Google hay là vào trong cái, để anh lấy cái asylum office ở cái địa phương của mình, ở Houston hay là ở California, chỗ nào cũng đều có cái asylum office, họ nộp đơn trực tiếp lên đó anh ạ. Hoặc là họ có thể nhờ một vị luật sư di trú nào đó giúp cho họ để nộp đơn trực tiếp chứ không cần phải có cao ủy anh ạ. À, tức là mình sẽ chẳng ngay trong nước Mỹ là mình sẽ trực tiếp mình nộp đơn luôn. Dạ vâng ạ, dạ, thưa anh, nộp đơn trực tiếp với chính phủ Hoa Kỳ, tức là cắt được cái bước mà cần phải có cao ủy cho quy chế thưa anh. Ồ, vâng, vâng, dạ, vâng, dạ. Dạ, tôi xin cảm ơn anh Nam Lộc rất nhiều. Dạ, không có gì, cảm ơn anh đã gọi vào. Dạ. Dạ vâng, cảm ơn ông đã gọi vào. Quý vị khác cũng có thể tiếp tục gọi vào nếu quý vị có những câu hỏi muốn. Yua anăn ih ƀuh leh, yua anăn ƀing ñu, leh ƀing tơpul Yuăn ñu mdah hăng klei tơbiă đuĕ, leh dơ̆ng hăng klei djru kơ tơpul kơ arăng. Yua anăn bi păng bruă ih hmư̆ leh kơ klei kah pha, brei ih thâo, tar ƀar mnuih ƀing dôk kdăp klei knap tap. Ƀu djŏ ôh tŭ rê kiăng tŭ ñu nao pơ čar arăng ƀudah rê pơ anih čar Thái anei mâo hrăm ar leh arăng pia đuĕ mâo arăng dlăng mnuih leh arăng ksem pô hiam pă kơ klei hdĭp bruă ngă mâo arăng kpĭ pet sĭt mơh tui đuĕ čar arăng. Dah amâo klei kpĭ pet ôh, yua ñu anăn lĕ kiăng klei bi ƀơ̆ng đuč sĭt nik arăng yơh mơ̆ng klei bhiăn anăn hăng klei hrăm ar anăn arăng dưm. Ƀu djŏ jing mnuih tị nạn ôh arăng dưm ñu mnuih klei bi ƀơ̆ng. Anei yơh dih, bi kơ hmư̆ dơ̆ng. Đặt với nhạc sĩ Nam Lộc trong chủ đề của ngày hôm nay về Hoặc là họ có thể giúp cho quý vị. Và thứ ba nữa là chúng ta chuẩn bị để collect tiền. Năm người này sẽ ngồi nói chuyện với nhau là, ok, bây giờ mình họp lại đây xem là chúng ta dự định bảo trợ bao nhiêu người để chúng ta chuẩn bị tiền. Thứ hai nữa là chúng ta dự định là sẽ giúp cho họ ở đâu, đưa ra một cái kế hoạch là cái resettlement plan, và đồng thời người nào sẽ tham dự một cái cuộc huấn luyện, thường thường họ tổ chức vào ngày thứ tư, chừng 1 tiếng đồng hồ thôi, nó cũng dễ dàng. Đấy, thưa cô, công việc nó chỉ có giản dị như vậy thôi. Người bảo lãnh có giới hạn ở độ tuổi nào hay không ạ? Từ bao nhiêu tuổi đến bao nhiêu tuổi? Người cùng gia đình thì mình có thể làm thành một group of five được không? Dạ, cô có thể tìm hiểu thêm ở trong cái Welcome Corps, nhưng mà 18 tuổi trở lên thưa cô. Dạ vâng. Còn đến bao nhiêu tuổi thì tôi không thấy họ limit. Tại vì già như tôi vẫn có thể tham dự được. Tôi nghĩ như vậy chứ không phải những người trẻ như cô. Điều thứ hai nữa là thì trong gia đình hay là bên ngoài cũng đều được. Hai vợ chồng mà thâu được hai người. Dạ, đúng như vậy. Dạ vâng. Rồi bây giờ chúng ta có ba cháu trên 18 tuổi, các cháu nó bảo con giúp bố mẹ chẳng hạn. Ƀuh leh kơ tlei pơmôtô anei ƀing tlei yăt lê, ƀing dôk čăt êngao, mrô ñu tui, tŭ jum mnuih ƀing knap tap, mă mâo 18 thŭn. Tơdah ñu mâo prăk, ƀudah tŭ jum, ƀudah ñu kiăng djru kơ amĭ ama ñu, hăng tlei ƀuh leh mnuih knap tap, dôk kdăp čar dih čar anei. Ñu hriă anăn, ñu tui hăng hriă knŭk kna čar Mi, ñu tui mă bruă hăng tlei keh găl. Bơni bi băng, ayŏng adei ƀuôn sang khăp, ayŏng adei Dega News, mjưh, hăng tlei ruă ruê, ti ih hmư̆ leh, kơ tlei mei mdah anei lĕ, hăng tlei tŭ jum mnuih ƀing knap tap. Anih lăn čar Việt Nam, dôk kdăp čar Thái, lu čar mkăn dơ̆ng. Bơni bi băng ayŏng adei ƀuôn sang khăp ih.